Hon ham loiyóre, hon mehénnot loiyóre Arkanor zobinot zaiba de. Har fúañti repatriation goríba de. Yián kiyólla hoói no faila? Ó refugee kemor cúnari cúnari alem ókkol. Tuáñra zedún RCPR modé Anguthá Dil Muhámmodor fúañti boinno de manúic ókkol asó, tuáñrar fuaindor matár modé Kuran Córif dóri dóri bicáid do, tuáñra honó Mog Bormar bút fúañti link nái bóli, ar honó jasus ókkolor fúañti link nái bóli, tuáñrar fuaindor matár modé Kuran Córif dóri dóri bicáid dile do, noó dóile tuáñrare Ruáingga koume bocábac goittó nodibó. Kiyólla hoité gile Ruáingga koum 1940or zomanar zindigi noguzarer de tolla. Ruáingga koume hók keéngorí lode híin ó zani faijjé, siní faijjé. Hone dofái goijjé de Ruáingga koumoré lamba thaimottú lodiyóre, yían ó siní faijjé, zani faijjé. Hétolla tuáñrar fuaindor matár uore Kuran Córif di di zodi tuáñra sóngori sóngori zodi bicáid di nofaró dóile, tuáñrare Ruáingga koume honó hálotor modé zasé cúri nodibó. Tuáñra ham ki goródde, halloi repatriation goríba de, hon mehénnot loi Arkanor zobinot zaiba de. Yián tuáñrattú koumoré zendilla yá bidiyó sáte hoói aiyór, héndilla hoói aiyá foribó. Kiyá baade honó jasus loi, honó Mog Borma loi, NUG loi tuáñrar bútore hát nái bóli, tuáñrar fuaindor matár uore Kuran Córif dóri dóriyoré tuáñrattú biccác diya foribó. Aññí arek mottó hoóir, tuáñrar hon wajá loi boinno de, hon flight loiyóre tuáñra Arkanor zobinor modé wafes zaiba de. Ki Borma loi, Borma loiyóre repatriation goríba de, náki Mog bagi loi repatriation goríba de, náki NUG loiyóre repatriation goríba de? Ar tuáñrar mehénnot ki, tuáñrar ham ki? Yián tuáñrattú ezahér gorá foribó. Dui lombóror modé zai, bútoijja honó Mog bagi, NUG, military janda, héndilla aró dojjal activist ókkol ziín asé, híin loiyóre tuáñra zodi hát no milo de, híyan zodi forman di faro dóile, tuáñrare zendilla tahún gorá fore, zendilla modot gorá fore, héndilla Ruáingga koume modot gorí zaibó. Zodi tuáñrar bútore ei sis ín zodi fa za dóile, tuáñrare Ruáingga koume honó hálotor modé refugee kemor modé tuáñrare sukúnor sáte sáito nodibó. Motolob, añára 1970 lotiyóre freedom fighter ókkol Arkanor zobinoré azad goríbolla, Islami azad goríbolla, añárattú mujahidin ókkol bone. Héndilla gelde Hasín razare Ruwasi giri ókkole Borma loiyóre miliyóre Arkanor zobinottú sang sang Arkanor zobinor mujahidin ókkol forikkáre tuáñra dóngco goijjó. Ze thaimor modé Arkanor zobinoré Ruáingga musolmanor hátor modé aite asan accíl. Héndilla RSO wala, 1982 boinne de RSO walaré tuáñra fáñçar fail loiyóre maijjó, góror modé bát diyóre dórai diyó. Héndilla sang sang Bormar faáñçe boniyóre, fára di diyóre, taráre uácca tirícca zoñlot modé hána nala háito no diyóre maijjó. Iín ehóno totto asé. Héndilla yiántu hoyek bosóror bútore dhoilla bodhoilla geng kélaiyó, Mog Borma loiyóre miliyóre, añárar zedún freedom fighter ókkol asé, híinoré ekzonoré ekzone afosor modé hoijja bazai di, ekzonoré ekzone ducmon banai di, dhoilla bodhoilla kún hórabir mubtala goijjó. Iín Ruáingga koume history iínoré ya dekí farer, zani farer, keéngoillé Ruáingga koum azad óibo de. Añárattú honó noiya part no lager. Añárattú honó noiya dol no lager. Kúda boro, thuna doro, asé de híinoré, híinor bútore komzuri asé de híinoré keéngorí óre de asé bála gán loi bodoli faijjum, keéngorí taráre ujjutor modé aní faijjum, keéngorí Keéngorí taráre strong gorí faijjum. Keéngorí tarár uno asé de híinoré añára furai di faijjum. Keéngorí tarár loiyóre de asé añára rahám dilor sáte soli faijjum. Añáráttu iín lagedde. Añáráttu noiya part bani baniyóre, 1970 lotiyóre, aijja foijjonto añáráre dóngco goijjé de. Noiya noiya namor parte, noiya noiya ham gorí ókkole. Añáráttu tuáñrár héndilla ham goríya nolager. Añáráttu ham goróiya boni asé de híinoré añára keéngoríyoré híinor una furaré añára fura gorí, keéngorí ujjuto rakíyoré añárar monziloré hásil goríyum. Honó Mog Bormar tolla noboni, honó jasusor tolla noboni, honó kiyór acá nogorí, añára nize nize añárar zobinoré añára keéngorí azad gorí faijjum, Islami azad. Yián añáráttu lagedde. Añáráttu tuáñrár repart híin nolager. Añára tuáñrár fottí ekkán zani. Tuáñrár moksus Amerika loiyóre, Ruáingar dojjal ziín asé híin loi, Mog bagi loiyóre, ziyán plan program goijjé, híanoré tuáñra age baródde, ar honó moksus nái. Motlob, Mog loi añára loi bái bái. Bormaye añáráre estemal goríyoré ducmon banai diyé dé. Híin tuáñrár tammaingor modé banaiyó dé, tuáñrár historyr modé banaiyó dé. Honó halotor modé Mog ziín báci aiccé dé hosora Mog asé Arkanor zobinot, híin añárar bái ói nofaré, añárar bácinda ói nofaré. Iín añárar hoiyat bosóijja ducmon, 1942 lóti añárar ducmon iín. Bormare dhoilla bodhoilla lagai diyóre añárar Arkanor zobinottú háṭaiyé dé é hosora Mog iín. Tuáñrar moksus yián sára ar honó wojá nái. Tuáñra zodi hoiyé dé iínor bútore zodi tuáñra nái dé óile, tuáñrar fuainor matár uore Kuran Córif dóri dóri beccái diyór. Noódde óile tuáñra zina haram ói bori buzí kiyamot modé. Yián mone raikkó tuáñra.